Pamiarsa, Institut Seni Indonesia ISI Denpasar mikelingin Hari Tari Sedunia warsa 2021 nyabdan tanggal 29 April antuk ngamargiang acara Anybody Can Dance utawi ABCD. Acara puniki kalaksanayang olih Himpunan Mahasiswa Jurusan utawi HMJ Tari, Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia ISI Denpasar. Acara sane kamargiang antuk daring wiadin luring inucap setata tegep nganutin protokol kesehatan tur kameriahang olih bintang tamu saking komunitas Pancer Langit, Solah Pat, Lawat Legong, saha taler komunitas Kita Poleng. Ring sajeroning makilingin Hari Tari Sedunia World Dance Day nepet ring tanggal 29 April, Institut Seni Indonesia ISI Denpasar nglaksanayang acara seni pertunjukan Anybody Can Dance, ABCD, sane ngangkat tema Mungkah Pintu Sejuta Inspirasi. Acara sane kalaksanayang salami tigang rahina ngawit tanggal 26 kantos 29 April warsa 2021 inucap, madaging makudang-kudang wimbakara tari miwah seni menulis isai. Miwah menulis isai. Ring sajeroning mikelingin Hari Tari Sedunia ring tengahing pandemi COVID-19 puniki, kaaptiang sida nglimbakang tur nangiang potensi saha taler kreativitas mahasiswa ring widang seni. Ring galah punika, Rektor ISI Denpasar I Wayan Kun Adnyana ngicen apresiasi antuk parikrama seni sane kalaksanayang olih para mahasiswaipun. Paiketan dane taler nyarengang samian sivitas akademika antuk sagilik saguluk ngicen sokongan majeng mahasiswa, mangda rajeg tur nincapang kreativitas tur maning medalang inovasi ring widang makasenian. Acara penutupan Anybody Can Dance, ABCD, sapisanan taler mikelingin Hari Tari Sedunia puniki, manut Kun Adnyana sida kadadosang inspirasi majeng mahasiswa antuk samian jurusan ring ISI Denpasar, sajeroning nyiagayang galah nelebang wiadin aktualisasi saha nyobiahang prestasi miwah karya seni sane kamicilang. Jadi kita gotong royong bersama memberikan dukungan untuk bisa terselenggara baik melalui luring, hadir langsung seperti ini, dengan penataan dan pengelolaan protokol kesehatan yang sangat baik dan patut dicontoh, atau juga dengan media daring maupun kombinasi dari itu. Jadi, Wakil Rektor Bidang Akademik, Kemahasiswaan dan Alumni mohon segera dikabarkan berita ini, bahwa apa yang dilakukan dalam event ABCD, Anybody Can Dance, yang sekaligus juga merayakan Hari Tari Sedunia ini menjadi inspirasi bagi semua HMJ di semua jurusan atau prodi untuk menjadikan ruang aktualisasi, ruang menyatakan prestasinya atas pilihan kompetensi, pilihan pergaulan, pilihan relasi, dan juga pilihan kerja bersama yang mereka lakukan di masing-masing prodi. Ring pamargin penutupan acara Anybody Can Dance, ABCD inucap, kamargiang taler panyuksrahan piagam penghargaan majeng para jayanti saking makudang-kudang wimbakara sakadi wimbakara tari condong, baris tunggal, margapati, jauk keras, topeng Dalem Arsa Wijaya, lomba menulis isai, miwah sane lianan, taler sapisanan nyuksrahang piala bergilir ISI Denpasar majeng para jayanti. Acara puniki taler kameriahang olih para bintang tamu, inggih punika saking komunitas Pancer Langit, komunitas Solah Pat, komunitas Lawat Legong, miwah komunitas Kita Poleng sane nyuguhang sane dahat ngulangunin tur nginspirasi. Sukma miwah Winata, Bali TV.